rumah panjai kitai. Ya, tabi bala mayuh, selamat kitai betemu baru ba awak program Pengingat Tuai Cherita Imang kitai tu. Jalai kitai ka sekali tu nya nyau ninga ka iya ba tusun ti ka sepuluh. Ba tusun ti ke semilan nyen tadi ne kita udah ninga ka Imang tu pulai ari aki iya Raja Baya. Ke alai iya tu tadi lalu deh bekal aki iya enggau tiga bengkah macham jelu ke bememas ngambi ke bisi nulung iya ngemansut ke iya lebuh iya ditepu ngagai lubang ke udah ditumbak bala sida imung ba mua rumah sida iya. Laban ka menua imang tu belama lama deh. Iya nyalai da nya tadi lalu debai imang meh nya pulai ka menua jelu ne tadi simpan dalam uhh sangkar jelu uhh landak bememas angkis bememas chit bememas sida tu tadi. Udah nya iya pan lalu dikangau ka imong nya baru laban imong nya ka ngasuh iya ngambi siti agi utai ari dalam lubang ke udah ditumbak sida iya dulu agi ari nya. Tang deh imang tu tadi minta tangguh tiga hari dulu pia ku iya. Udah tiga hari ila nya baru aku nya tama ngagai lubang nya ngambi utai ke dipinta nuan nya. Pia ku imang tu tadi madah ke imong. Setuju ga imong ta enti anang bula ti anang nipu aku mesti deh udah bekau tiga hari nya. Pia ko jaku imong tu tadi. Nya alai lebuh imang pulai ngagai langkau kalai iya diau da enda jauh ari rumah imong nya tadi. Dia dia nya lalu bejaku enggau jelu iya, jelu tiga iku nya tadi. Lalu telepas ke iya dia iya nya madah kita ku iya numbak lubang ari lubang ke udah ditumbak orang tu. Lubang nya mesti rembus ba baru rumah aku nyin. Pia ku iya madah ngagai bala sida jelu ke memas nya tadi. Nama deh udah nya tadi bala jelu nya pan lalu berengkah. Berengkah kenu ngerumas tanah nya ngaga lubang jalai sida iya pansut. Kira dua hari meh sida iya ngerumas lubang nya. Alai tak rembus tak pansut ba baru rumah langkau imang nya tadi. Iya mudah tembu perumas bala jelu nya lubang nya dia imang lalu nguji iya. Nguji nengah lubang nya. Ama mata pansut ba baru rumah iya empu ke lubang nya tadi. Nemu endar ke bala jelu nya nyelinting alai lubang nya pansut. Aaa gaga bendar mati imang nya tadi laban iya nya ngadang diri empu sigi enda mati taja pia da buai orang kian. Nyu chukup ketiga hari alai imong tu tadi perlu mai semua sida serumah meda ngemata ke imang ke tama dalam tanah nya tadi. Lalu semua orang nya sampal nurun tanah ke tengah laman. Laban ka meda gaya imang ke tama ngagai lubang tanah ke udah ditumbak orang nya tadi. Nyadi bala jelu imang nya tadi iya ka dasuh iya ngaga lubang ne terus ngagai baruh langkau iya enda dayan ke imang dikurung iya dalam sangkar besi lalu ditaruh iya dalam bilik peninduk iya diak. Udah nya tadi lalu ambi ringkai lalis betampung kira ke bisi 50 depa pemanjai. Tau batang lalis nya tadi wi ne tauka rutan lalis nya tadi kerang iya nya awak ke bisi alai kena imang tu nya ngerua kediri kin ke dalam lubang. Nyadi ku imang bejaku nama ku apin ngusak tali tu negi nya kita anang beguai ngelamun anang beguai ngalit ke lubang kebung tu legi. Pia deh ku imang bejaku madah ke imung enggau bala iya iya ke ba mua lubang nya tadi. Nama da imang pan lalu nurun. Nurun iya nya tadi nengah tali kerang lalis nya dah tama iya ke dalam lubang tu. Iya memang terengkah ba dalam lubang din ba ujung lubang nya tadi iya pan lalu tama ngagai lubang ke dikerumas bala jelu iya nya tadi. Dia iya nya lalu ngentun sereta lalu ngusak tali lalis nya tadi. Aaa dinya tadi orang penyu sama-sama ngelamun lubang nya enggau semua utai. Tang barang utai ke dia lebih agi tanah ke udah ditumbak nya tadi lalu dibuai ditepu orang ngagai lubang nya magang. Ni ke kayu nya ni ke punggu nya ni ke batu nya dia tak semua macam utai dibuai orang ke dalam lubang. Nama ada mati memang sekali tu kenu ku sida serumah. Tang memang tu tadi iya nyalu nat kediri dalam lubang tanah dian. Iya mari nyau malam semua orang udah tegeram angat tindok magang. Baru imang tu tadi lalu mansut kediri begadai-gadai pulai ke langkau iya empu. Enda nya iya lalu belalai dalam peninduk iya din. Bisi tiga hari mang tu ku cherita ne iya nya enda ayan. Meda baka nya tadi mansang ringkai ka ngambi bini mang nya. Nyadi bini mang tu enda pansut ari langkau seduai iya laban ne takut ke remaung nya enggau nabau ke ngipa ba mua pintu langkau nya tadi. Bini Imang enggau anak iya enda dasuh Imang tu pansut keluar ke bendar laban semua utai tadi dalam langkau nya endang bisi magang-magang. Nama utai di kereka ka utai nya sigi bisi dalam uhh langkau nya tadi laban udah dajih ke Imang ngena tinchin ajih nya tadi. Beturut tiga hari. Ringkai enggau Imong tu endang te nadai main bukai seduai iya. Tak kelut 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 meh mansang meh pulai seduai ne tadi ngelawa bini Imang ke dalam langkau nya. Takut ari mua langkau gelih seduai iya ga ari ujung nyin ari belakang uhh langkau nya tadi ari ujung bilik. Datai din peda remaung nya nyau ngalih gin ga ngipa. Ari ari ruai nya tadi sawa enda sigi bedau dia nyentang kediri. Nya meh tadi nyau baka pemetung iya nya tadi ngipa ari mua langkau nya. Enda ga berani mung tu enggau ringkai tama ke dalam langkau kin nya tadi ngambi uhh bini imang nya iya ke benama entawai nya dah. Enda berani seduai iya. Laban takut meda jelu dua iku nya tadi. Kira ka hari nya keempat. Hari keempat nya tadi kira iya lemai hari meh udah nya dia imang tu tadi lalu ngayan kediri iya. Iya lalu ngelepas ke bala jelu iya ba tengah laman ba mua langkau iya nya. Aaa meda nya tadi tanaka iya pemanah manah jelu imang tu tadi semua bulu sida nya nyu baka emas magang nyu bekilat nyu perenching. Dia Dimang ngemata ke sida tadi bemain sebelah-belah nya dia. Nyau ke puas-puas meda deh bala nembiak ke bemain ba tengah laman nya ka. Apu manah endar jelu aya imang nya iya ga jinak endar. Aram kitai madah ke aya imong pia ku sida nya sida nembiak tu tadi bejaku. Bejaku enggau pangan diri deh. Nyelai sida parlu belanda pulai ke rumah. Datai sida ba imong dia sida iya lalu madah ke imong aya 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 imong manah enda deh jelu aya imang tak bemas bulu uji peda deh kian keh. Pia ku anak mit nya madah ke imong. Eii burak kita tu dini nemu imang nya agi idup. Udah mati nya nadai iya tau pulai agi udah delamun tanah. Pia ku imong tu nganu bala anak mit nya tadi. Enda enda iya enda. Nyadi enda pechaya aram meh kin meda kin kitai. Pia ku bala nembiak tu ga majak ngansak imong tu tadi. Au ninga anak mit nya tadi tak majak deh ngumbai imang nya amat bisi dia iya nya tadi lalu angkat iya nurun pengalaman. Datai iya din peda iya amat ne. Amat bisi imang nya ngeringa ngemata ka bala jelu iya ke bemain ba tengah laman dia tadi. Ba mua langkau iya deh. Peda ibu amat manah amat jelu nya tadi. Landak bemas-mas, bulu angkis bemas-mas, tikus tau kechit nya bememas ga bulu. Nyu perenching nyu bekilat dep peda imong nya tadi. Lama imong tu ngenung. Kenu iya ku cherita tu enda pansut ke jaku. Iya nya tu. Nyau kelama-lama baru iya lalu nanya imang dini deh bulih jelu bansa nya bakih pia ku imong tu tadi nanya imang. Eeh utai ulih aku beri sida niang aki di sebayan din lebuh aku ke nurun ke sebayan kin ke tama lubang tanah iya ke de tumbak kita nya kemari. Tang nya utai ke jai jai nya ke beri ngagai aku bedau iya ke endang manah agi digalau ke sida iya ke nuan ku aki di madah ngagai aku. Nyangka nuan nya bisi kin ke kandang kedua tiga hari tu. Pia deko Imong tu tadi, tai Imang tu tadi madah ke Imong. Nyadi aku nya enda dasuh sida iya lama diau din laban enggai nyadi lama begulai enggau sida iya laban aku tu nya endang agi idup. Ari nya aku lalu danjung sida iya pulai pia ko Imang nih bejaku. Madah ka imong nya tadi. Ninga imong nya ke nanya dini iya bulih jelu nya manah amat. Ooh ti munyi nya nya. Kati ti aku ke enda ulih kini? Pia ku imong nanya imang nya tadi. Ooh nya bepanggai ba ati di empu nya. Ti nuan tak bisi ati nadai nya salah dah. Tak pegila tau medi. Tadi ka nurun kin ke nengah jalai aku nya. Pia ku Imang nyaut Imong tu tadi. Au, pegila meh aku kin keh ka sembayan ne ngambi bala jelu baka ngidi nya ba sida aki din. Pia ku Imong nih. Pegila pegila aku mesti nurun pegila. Nadai nya danti anti agi. Ti pegila pegila ga nadai nya salah salah dah. Au. Asal di nya nurun ke sida aki di sigi semampai nganti ku sida iya madah ka aku. Pia deh ku Imang nyaut Imong nya tadi. Aaa malam nya tadi Imang tu lalu bejaku enggau tinchin iya. Nyadi ku iya nuan tinchin. Ngasuh lubang ke udah tama aku nya nyadi lubang baru semua utai ke udah dilamun orang kia ke angkat ke magang ulih enti. Nyadi lubang ke mati ngagai baru rumah langkau aku tu nya asuh alit ke ulih nuan. Awak ke nya nadai lubang agi laban aku tu nyau puas aku tu deka duan imong. Pia dek ku iya nganu bejaku enggau tinchin ajih iya. Aaa peda kenu pagi siti tak nadai uras agi ba lubang iya ke deka ditama imong nya tadi. Udah diajih ka tinchin imang. Nyadi pagi nya imang iya nya tadi agi bejaku enggau tinchin iya lagi. Nama imong nya udah tama lubang. Nya nuan tinchin lalu ngasuh semua tanah munggu batu bukit lalu ngalit ke lubang nya. Awak ke iya parai dalam lubang din. Pia ku Imang bejaku enggau tinchin ajih iya. Ba pagi nya tumu Imong weh ngelawa Imang ba tengah laman. Laban ne iya nya beguai deka tama. Ngagai lubang tanah ti gagit amat ati iya. Tau ka betemu enggau bala aki iya ka ngambi utai ti ku imang nya tadi. Peda tang ngenjang nadai uras agi dalam lubang nya. Semua kayu, batu, tanah iya ke udah dikena sida iya ngelamun lubang nya tadi nadai agi dia. Tanyu tawas lubang tanah nya peda iya. Semina. Iya ke bisi ayan nya tadi randau lalis batang kerang lalis nya dah. Iya ke jalai imang tu nurun agi mengkang tetayun dia nya. Nya aja bedau dia ba lubang tanah nya tadi. Ai mung pelalu enda chechamang kenu iya lalu nurun iya. Ngena tali lalis nya tadi nurun ke dalam tanah kin. Ngagai ujung lubang ke udah ditumbak nya tadi. Nama deh. Tinchin taba tunjuk imang perlu ngajih ka semua utai. Tanah, batu, kayu, macam-macam meh. Nyu mesai guni orang nya tadi tu nyu berengkah ke ne bebaring bebelat. Tenyu nepu diri ngagai lubang nya tadi udah nya. Penuh lubang nya tadi laban semua utai. Lubang nya pan lalu lalu nadai ayan lagi meh lubang nya tadi nyau nama nya nyu disi semua utai ke dajih ka tinchin ajih imang nya tadi. Nya meh ringkai kenu ku cherita iya nya nyu ngingkak nyabak madah ka imong tu mati. Nama deh mati meh imong nya tadi weh. Semua sida serumah ke bisi meda nya lalu tekenyit endar ati. Sah lalu nyabak meh sida iya meda utai nyelai nya. Tanah batu ngenying tai nyimpan diri ke dalam lubang ti nutup lubang nya. Ni deh imong ke dalam nyin tadi bisi daya endur iya mansut ke diri. Nyudah tepekul din iya tak mati pia meh nya ditinggang utai nya tadi. Nadai ulih pulai ari alam lubang nya laban nyudah penuh dalit ke tanah enggau batu. Lalu lubang nya ku jerita lalu ke pendam imong meh nya udah nya lubang endur iya bangkai iya nya. Nya alai nadai kiruh orang numbak ke mih iya nya tadi laban iya nya kira ke nya ku jaku lubang nya ka kena sida iya munuh tudah imang tang menyu nyadi lubang dek endur imong parai udah nya nih. Sida iya nadai kiruh agi numbak lubang. Nya alai menua nya dia lalu nyadi ka pendam imong. Nya alai datai ke sehari tu menua lempa Belingau nya dikumbai Lumbung Imong. Lalu dikingatka semua orang ke diau di Ulu Julau iya ke dikumbai Lumbung Imong tu tadi ba pendam Belingau. Datai ke sehari tu semua lempa Belingau ke dikumbai pendam Belingau nya, nya meh menua ke endang sigi iya. Lumbung Imong tu tadi. Nyadi udah Imong tu mati dia nabau kenu ku cherita lalu ngelantar iya pulai kai kuji ke. Nabau tu lalu diau ba Wong Kuji datai ke sehari tu. Sehari tu nya lama tu deh cherita tu dalam taun 1995 suba. Orang ke nulis tu orang ke ngirum ke tu iya nya uhh meda nama iya dulu neh enggai nyadi enda kitai. Ai nya Luang anak Ibat ari rumah Luang di Sungai Jaung di Ulu Julau. Tuai rumah itu pelaba aku. Arap ke nya agi bisi meh diatu ninga ke cherita ke dikirum ke iya ngagai program Pengingat Tuai YouTube kitai tu tadi. Nya alai udah di imong tu mati au nabau nya tadi lalu pulai ngagai ai kuji. Iya nya lalu diau ba wong kuji datai ke sehari tu. Engka bedau mih adia kini enda nemu lalu tai berantu ke nya iya sigi gayu enda parai. Nya alai wong nya ku jerita munyi ke nyerauh nyerauh ditekat ular nabau nya tadi lebih agi enti lebuh maya ai besai. Dia orang ke bekelingi dia tadi enti iya memunyi bisi nyerauh nyerauh munyi nya neh. Munyi ke dekat orang enda tau enda nadai orang parai. Ku orang ke empu menua dia nya, nya tanda iya nya. Oh nama wong nya bisi memunyi orang mesti bisi parai tang dini endur iya enda nemu meh. Nyadi rumah orang ke semak enggau wong kuji ke alai nabau tu diau iya nya rumah Ulu Kuta, rumah Ulu Abau, rumah Nanga Kuta enggau rumah Nanga Sungai Puah. Nama wong nya bemunyi enggar. Munyi ka ditekat orang ne laban abau nya diau dia ku jerita. Sida ari rumah nya tadi enda tau nadai mati ah. Orang ke disebut bekelingi ti berapa buah rumah sida tu bekelingi enda tau nadai mati ari sebuah rumah nya tadi. Jadi enti orang ke mati nya uhh Enti orang nya tadi uhh nadai mati enda ga wang kuji tu bemunyi enggau. Munyi ngelama tu ga iya da tang nama iya rauh rauh munyi ke tekat orang nya bisi bisi parai orang kenu kuji tu. Nya enda sigi engka sigi udah sumpah iya ke nya dah. Lalu pia mega remaung tu lalu lesap. Nadai temu tunga. Tikus enggau landak enggau angkis iya ke bememas ke debai imang ba Raja Baya nadai temu tunga agi meh nya tak lesap sida nya tadi. Nemu nya pulai ke dalam ai ngagai Raja Baya baru kini ne nemu nemu nya tak lesap sebelah kampung sebelah tanah dia nadai temu penunga. Nyadi remaung sampai ke sehari tu agi bisi didinga orang memunyi iya nya selalu negung. Tang enda nemu dini endur iya diau. Iya agi masih nulung Imang. Nyadi sekali ku cherita Imang tu bisi mimpi. Dalam mimpi iya dian dia Imang tu asai ka betemu enggau remaung iya ke udah nulung iya. Nyadi aku Imang udah pulai ke menua aku tang adi nganai irau laban aku enda masih nulung nuan enggau anak nuan Kayung. Ni maya seduai menyanak beguna ka aku, seduai tau ngangau ka aku. Chara seduai ngangau ka aku, tabur ka seduai letup lalu kangau ka aku lalu aku datai kemaya nya nulung seduai ba penusah iya ke ngachau seduai. Pia ku Remaung nya bejaku enggau Imang dalam mimpi iya. Lalu pia mega bala jelu ke diberi aki Raja Baya udah pulai baru diambi aki Raja Baya. Pia ko munyi mimpi Imang tu tadi au nya diambi Raja Baya ke dalam ai baru sida nya. Ya. Nyadi udah pemati Imong dia deh sida tadi lalu madu ke ringkai nyadi tuai sida iya. Udah nya. Oh enda bangat lama sida iya diau nguan menua nya. Alai sida iya lalu dibai ringkai tu pindah. Dia sida iya pindah ngagai tinting bukit sigi ba entara Ulu Julau enggau Ulu Kuji. Datai ba tinting bukit nya, sida iya pan lalu dibai ringkai tu berumah ba puchuk mengeris. Laban ne takut ke munsuh tu selalu kayau anak ngelaban sida iya. Balat endar maya kayau anak maya nya. Jalai ti pengidup sida enda likun, enda tinggi nyaga diri ne tadi sida iya nya selalu kena kachau orang ke kayau anak. Tu nya. Baru iya ku ninga cherita orang tang tu nya bansa Beketan. Engka amat meh kitai enda nemu aku. Sida iya diau ba puchuk mengeris. Jadi aku nyu nadai nadai akal aku berunding ke tu baka ni ko sida iya berumah ba puchuk mengeris. Ba puchuk mengeris kayu ka tauka semua mengeris ke bisi diandur sida iya ngaga rumah sida din ba puchuk iya din. Kitai nemu tu mengeris tu ukai ukai kayu ke baruh iya ukai baka dia meda tekam uhh ukai ne meda uhh kara. Tinggi mengeris tu mayuh orang ngumbai iya kempas endang tak gelai gelai din kadang kadang nyuka baka gamal pendiau tapang semina iya nya tadi enda burak baka tapang. Nemu meh kitai engka tu enda sigi. Bansa pengawa enggau pengidup bala petan tu kelia sigi selalu diau da puchok kayu. Ukai kitai ke diau da puchok kayu orang ke ngumbai kitai tu tadi hari Malaya nyin ngumbai kitai tu diau da puchok kayu ku sida iya. Ingat kita pedis ati kitai nyamah nya suba ne kumbai Abdul Hadi Awang tu nya lebuh iya kimpin da Lubok Antu kitai ke kumbai diau da puchok kayu. Ngena chawat meh ku iya. Huh. Nyengala ringat kitai jamah utai ke disebut inya tadi. Nyadi diau enda diau pan nadai meh kitai nya. Nyu mantai gaya pengidup orang. Ti kitai mantai ke penyai pengidup sida iya tu nyu jaku ke bukai tu laban ati ke agi pedis. Deka gaga udah dipetenah orang baka nya tadi. Engka kai agi sida ini. Uji tanah Malaya ke kitai meda masuk kitai ngagai kampung sida iya ngagai Kelantan ke tauka meda nya ga menua Abdul Hadi Awang. Nadai sida iya lebih ari kitai nya salah munyi jaku. Kada ne merinsa agi pendiau pengidup sida iya. Umang lensang agi sida iya ari keti bantu dia. Tang nya laban kena nemu malu sida nyebut tai ku sida iya. Awak ka orang nya nemu kitai da menua Sarawak tu nya idup merinsa nyentuk ka kitai diau sebelah puchok kayu lalu nya tadi kitai tu ngena chawat ngena sirat huh ku aku. Nya meh pandak jaku au kitai kena ga sigi rengkar tu nentu ka ninga utai nya iya. Enda ngachau tara aja nemu utai ke disebut sida nya tadi utai enda petenah gaga sida iya bula mega. Nya alai kenu ku jerita nya pulai ngagai iya sida ringkai ke berumah di puchok mengeris puchok kayu tu tadi. Nyentuk ke sehari tu bedau meh mengeris ke tiang rumah sida ringkai nya lalu pia mega bukit ke endur sida iya berumah dikumbai Bukit Ringkai datai ke sehari tu. Bukit Ringkai tu enda jauh ari Rumah Bayer iya ke diatu di Nanga Bau. Di Ulu Julau. Ya. Nya ku cherita iya. Tu nya pendiau bansa Peketan. Nyadi sekumbang sida iya ke diau berumah ba puchok Mengeris dia imang tu kenu ku cherita nyau tuai bendar iya. Tang anak iya ke benama Kayung nyau besai endar maya nya iya nya nyau bujang raya. Nya alai apai iya endang enda tentu nurun tanah agi maya nya laban nyau bisi anak ke benama Kayung tu dah kira ke nya ke nyau udah nganti iya ngiga utai sebelah tanah ke guna ngidup sida iya laban Kayung tu ga kering iya ga berani Kayung tu. Iya mega ditulung Bunsu Remaung uhh iya ke udah nulung apai iya. Kenu ku jerita. Ya. Nya alai. Bala mayuh ne angkat tu dulu au ba tusun ke sepuluh tu ku begulai enggau kita ba cherita Imang tu. Udah tu kitai ninga baka ni gaya pengidup sida Imang tu lebih agi anak iya Kayung udah nya Ringkai ka. Ringkai tu nya nyadi tuai sida iya nyau nganti Imong laban Imong nya udah parai dah nyau telamun utai. Iya ke udah meka ke tama ngagai lubang ke ditumbak sida iya empu ku jaku ka dikena sida iya nyin tadi munuh imang. Tang nyu iya ke parai udah nya nih laban iya nya ke bam iya nya amu rangka laban ne dikemula dikemula ke imang kumbai aki din ku iya nya bisi nyimpan utai ke manah agi lebih agi manah ari utai jelu ke bemas. Iya ke dambi imang nya tadi ari alam tanah nyin. Ada berumban orang empu tama kin nih lalu ngayung diri. Okey jalai naka nya dulu cherita kitai tu nganti kitai ke betemu baru ba tusun ke 11. Nemu nya apus nemu enda kini. Kitai meda iya meda gaya dulu meh. Ba tusun ke 11 nya ila. Au mupuk aku ke sekali tu terima kasih ngagai kita ke udah mendingka cherita Imang tu ba tusun ke 10 tu. Okey mupuk aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mendingka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga. Kita ke tuai kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat. Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tampa rita. Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka. Uchu Damu, ya sigi nemu. Mana nyawa pandai becherita. Sama ninga kitai oai, ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka. Bejuluk Tegung Remaung Sana. Bujang lelang tampak rita. Tegung Remaung Panggau. Bujang lelang mali diau. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai. Dinga ke pengingat tuai. Dinga ke pengingat tuai. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai. Dinga ke pengingat tuai. Dinga ke pengingat tuai. Ho ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.